kiedy dom okradną swoim i wyprzedadzą to, co drogie. Zawsze zostaje przecież wiara, że honor jest podparty Bogiem i że ojczyzna rośnie z wiary, naszej nadziei i miłości, że można kupić materialne, ale nie kupi się godności, że nam zostanie sen cierpienia, ta drzazga z krzyża w serce wbita, z której wyrośnie w mroku dziejów nasza rzecz niepospolita. Że póki jeszcze my żyjemy Bogiem, honorem i ojczyzną, nie będą ci, co podle żyją, handlować naszą ojcowizną i włóczyć ją po targach świata, ubraną w darmane stroje. Bo ona w nas zostanie tutaj, lepiona żmudnie, serca znoje. Od świecidełek taka jasna, to przecież za to ją kochamy, że jest niecudna, ale własna. Zawołałeś, żeby stąpił Boży Duch i apatii pajęczynę strząsnął czas. Zakiełkował solidarnych wielki ruch. Poderwałeś naród z kolan tego dnia i ze strachu w mysiej dziurze strach się skrył. Więc żegnała cię w niejednym oku łza, kiedy wszyscy wołaliśmy z całych sił. Podłe kłamstwo, prawdy tron. Niech twe proste, mądre słowa
zmieścić świat. Pokazałeś, jak nie cofać się przed złem, jak się wspinać, niosąc ciężki życia krzyż. Twoja słabość złym zdawała nam się snem, bo wciąż przecież niestrudzenie szedłeś wzwyż. Choć Pan barkę twą na nieba wciągnął brzeg i natchnioną księgę życia zamknął wiatr, w oczach mamy postać białą tak jak śnieg i wołanie błądzi echem pośród tatr. Zanim stąd odejdę, proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na chrzcie świętym. Przyszłość Polski zależy od was i musi od was zależeć. To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. I nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć nie zależała od nas. Może dlatego mówię tak, jak mówię, ponieważ to jest moja matka, ta ziemia. To jest moja matka, ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. I zrozumcie wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw. Zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić. Nie mogą mnie nie boleć. Tobie zawierzam losy Kościoła. Tobie polecam mój naród. Tobie ufam i Tobie raz jeszcze wyznaję. To cóż, cóż. Zaszum nam Polsko, jak husarskie skrzydła. To strwożą wroga, a w nas ducha wzniosą. I niech chorągwia, matka.
błaga nasza czuwa. Nad zagonami ponad krwawą rozą zaszum nam Polsko nad Wilnem, nad Lwowem, ponad Wołyniem, gdzie wstają ubiory. Zaszum nam Polsko nad Katyńskim Lasem, gdzie odprawiamy codziennie nieszpory. Gdzie biją dzwony i gdzie brzozy drżą, gdy pamięć wraca jak zgłoszona skarna, gdzie się ptaki zmieniają anioły, gdy je okrywa noc i chusta czarna. Zaszum nam Polską widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur, poprzez każdy bór i mur znać przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śpiew, którzy wolność swą zdobyli na obronę. Zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności.
diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania. Wolność to także i odporność serc, by na złą drogę nie próbować zejść, bo są i tacy, którzy wolności cud potrafią wmieszać w swoich sprawek brud. A wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów, to wiara ludzi. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić.